gente, ¿cómo estamos? Dios me los bendiga. How are you, my people? So, ahora estamos haciendo un diagnóstico a ver qué pasa con este cliente. El problema es que the problem is the customer says I was driving and the check engine lights come to the dash and the car just dies. So we're gonna see what's going on in this case. So I'll let you know anything, and I'm gonna try to make a video. Voy a tratar de hacer un video y si puedo explicarles, les explicaré. Si no, no. Servicio a domicilio, un ratito de mecánica, a little bit of mechanic. Y aquí estamos yendo en camino a ver este caso. So esperemos podamos encontrar la falla. No se le va a arreglar el carro. Yo creo que es un problema interno serio, pero bueno, porque ese carro ya la había escuchado yo, porque él me estaba hablando de un sonido que tenía el carro, pero no se puede hacer diagnóstico ya que solamente era un chequeo visual. Pero como les digo, ahora el carro se apagó, tiene energía, pero no quiere arrancar, y antes de que se apague el carro botó códigos. So, vamos a ver cómo nos va aquí. Solamente es hacer un pequeño diagnóstico, porque si es serio el caso se tuviera que traerlo para diagnosticarlo mejor en la casa, pero no, ahorita mismo no tengo tiempo. Estoy con el horario lleno. Entonces, si puede hacerlo, se puede hacer algo bien. Si no, pues no queda más. No puedo hacer más por el customer. Este es un nuevo customer, so se hará lo que se pueda, y si no se puede, no se puede. Entonces ahorita estamos yendo a la casa de él. Está casi como a 5 minutos de aquí. Pues vamos a seguirles informando qué pasa. Este es un Honda Odyssea del 2011. En 1000 pies, gira a la derecha con dirección a West Main Street. Honda Odyssea del 2011. Ya este es el Hondita que les hablo, Honda Odyssea del 2011. So, vamos a ver qué pasa con este carro. A ver si está bien. ¿Pero qué es esto lo que hiciste, primo, aquí? No, eso es no. Estamos grabando. A ver, primo. Vamos a ver dónde está el negativo. No está como carga de voltaje, eso no tiene por qué no prender. Aunque haya sido el alternador, tenía que haberse comido la batería. So, dámela y intenta darle marcha, primo. Quiero ver algo acá. Dale. Otra vezita, dale. Ok, déjalo ahí. Automatic transmission. So, la transmisión falló. No tenés ningún problema de patinado tú. Uno. Ni resbalado, la transmisión no ha sentido. Nada. Ok, mi gente, estamos yendo ya, chequeando este carito. Pues bueno, no se le pudo hacer mucho, ya que es un problema del Crankshaft Position Sensor. Es un sensor del encendido que tiene un defecto. Como
pueden ver en la computadora. No se puede culpar al sensor antes de hacerle una prueba, que pase la prueba, chequear resistencia y decir que es solamente hay que abrirlo, sacarlo o chequearlo ahí mismo. Y como uno no tiene las herramientas ahí para hacerlo, entonces no se pudo hacer nada. Tampoco tengo tiempo para chequearlo ahora. O sea, ahorita estoy lleno el horario, entonces no puedo hacerlo ahora. Entonces él tiene que esperar. Continúa durante media milla. Tiene que esperar hasta que uno esté desocupado, como le dije. Tiene que buscar otro mecánico donde le pueda hacer, porque él necesita el carro. Eso está pasando y yo ahora mismo no tengo tiempo para chequear el carro de él. Entonces va a tener que esperarme si es que lo quiere hacer conmigo. Y no puede hacer mucho el video ahora porque como que él está receloso, no. Entonces para eso fui suave, no quería mostrar mucho el video. No se mostró todo el prediagnóstico que se hizo. Pero partecita logramos coger por lo menos algo. Vamos a seguir en este caso, si es que nos toca a nosotros, y si es que no nos toca a nosotros, pues bueno, que ojalá que el otro mecánico que venga lo solucione, ya que necesita su carro y todos lo necesitamos, ¿no? El problema de los carros a veces cuando se dañan nos da un dolor de cabeza. Nadie quiere que se le dañe su carro, y yo menos. Así pasa con mi Honda Elemento. Estoy cogiendo una lucha, como dicen. Este carro tiene un problema del aceite que se estaquea a veces. Estos Hondas de motor Vintage tienen un problema de que el aceite se les queda pegado, a veces no se mueve. La presión relacionada a la presión se baja. Entonces en 600 pies continúa por Meadow Street. Eso es lo que está pasando con esos caritos. Entonces eso es lo que pasa con el mío. La gente opta por reemplazar el motor, ya que es una falla casi que viene muy interna. Pero yo no, y yo soy una persona que trato de arreglarlo si es que puedo, y si es que no, trato que ese motor me aguante, aunque sea enfermo. Y ya cuando el motor no ande mismo, ahí es cuando decido, ya digo, bueno, vamos a hacer el cambio o lo que sea. Pero no, este carrito corre bien. Tiene una falla a veces, de vez en cuando es que viene esta falla, no siempre. Entonces es una falla intermitente, como se dice. Pero aquí estamos trabajando, estamos adelante. Y como les digo, quiera Dios, Custom solucione este problema, ya que un hermano en la fe, primeramente cristiano. Y también no es bueno que la gente a veces se quede así sin carrito, que el carro es bien necesario en este país. Pues bueno, eso es todo lo que les tengo para hoy. Un problema de crank, un problema de encendido. Esperamos que solucionemos este caso, si es de nosotros, y si no, pues bueno, que lo solucione pronto. Un ratito mecánica, Dios me lo bendiga, será hasta la próxima. Amada gente, continuamos con este caso. Vamos a chequear, como ustedes pueden ver. Vamos a ver si podemos encontrar algo de información en este carro. Entonces, este carro tiene muchos códigos, como vimos en la computadora, pero ahorita vamos a inspeccionar dos importantísimos que tienen que ver con el problema de este cliente. Eso es el P0344 y el P0154. P0344, P0154. So this is a Honda Odyssey 2008. I already have my page in here. So I have P0344. Tengo el código P0344, which I have
paper in here for the P00344. So aquí está como diagnosticar este problema. Entonces aquí están los pasos. Pero bueno, eso no vamos a estar hablando. Entonces dice el P0344 about the code P0344 says the code, el código aparece en la pantalla. As you can read, el código aparece. El código aparece cuando aceleras muy fuerte. Primeramente verifica, dice, para saber este código hay que verificar la correa de tiempo, si está alineada correctamente o si la correa está muy suelta. En algunos casos la calidad de la correa está malísima, entonces por eso ocurre este código. Chequé todas las conexiones del crankshaft and the crankshaft position sensor. Mira por alguna cablería defectuosa. Entonces yo no les voy a detallar qué vamos a hacer acá, pero vamos a estar más o menos explicándoles. Entonces aquí están los pasos. Entonces podemos ver en dónde está posicionado este sensor. Entonces prácticamente, so as you can see, we just checking and showing how we're gonna do the diagnose if we do it, because I don't know what the customer is gonna do. So I don't have time now, but if he want to do it with me, I told him he has to wait. Le dije que espere. So only showing you where is it located. So solo estoy indicando dónde va a estar posicionado esta parte. Entonces este problema va a estar en el lado, ¿cómo sería? En el power steering está aquí y va a estar next to the power steering, the crank and the right side. The first crank is gonna be next to the, to the front and the top. Va a estar al lado de la bomba de la bomba del volante, ahí va a estar al ladito, al frente. Está a la mano derecha, donde está al frente del carro. Ahí va a encontrar la parte de arriba. Esta ruedita de la correa de tiempo. So there's the timing bow. So you have to remove everything in there to reach the sensor in there, because the sensor is gonna be under. You see? So to reach the crankshaft position sensor, you're gonna do it. It's gonna be a hard job to do it, a lot of things to remove. Le va a hacer mucho trabajo, son varias cosas de remover. So, es el código del customer, como digo. Y una de las cosas que nos decía que es el encendido, que tiene que ver relacionado con el encendido. Entonces puede ser, toda esta falla puede venir de una correa de tiempo defectuosa que ya estaba de cambiar y no se le cambió a tiempo. So eso puede estar creando todo eso. As you can see, it can be a problem with our timing bell. The customer didn't change the timing bell, so the timing bell is loose. I don't know, lose the time. Or maybe the sensor. That's why we need to do a very, very deep diagnostic and do the test, do the resistance for the sensor, a lot of things in there. So we keep checking. So I don't know what the customer is gonna do. The customer is gonna wait for us. We're gonna do another side, another mechanic, but I'm just checking here. So that's all I have for you. So I will see you next time. I have another code in here, but that's different. But let me see if I put it here. Tengo otro código aquí que puede ser relacionado. Vamos a ver. The code is P0154. Para verificar este código dice que acá que chequeemos la batería, que chequeemos el voltaje de la batería, el sensor blanco y negro, el cable,
y varias cosas. ¿Para qué voy a meterme más profundo? Entonces, eso va a ir con el diagnóstico. So, I'm not gonna check this code. I'm gonna leave it like that. I'm not gonna make more longer this video more longer, you know. So that's all I have for you guys. Eso es todo lo que tengo para ustedes, mi gente. So I will see you next time. A little bit of mechanic. God bless you. Dios me los bendiga. Será hasta la próxima. Un ratito de mecánica. Dios me los bendiga.